Oke besti, ternyata ini dia ya untuk biang keroknya yang menyebabkan speaker ini dengung dan mati sebelah ya. Untuk titik letaknya ini ya teman-teman, di sini ya. Ini transistornya di sini ya. Oke, sekarang kita cek untuk mesinnya ya. Setelah pergantian ini kita cukup sentuh-sentuh saja ya. Ini setelah tegangan sudah normal semua ya. Nah, ini terdengar ya dari speakernya ya teman-teman. Oke, jika dirasa ini sudah normal, saatnya kita uji coba ya teman-teman. Nah, ini ya menggunakan jack dari belakang. Ini menggunakan HP ya, karena ini belum Bluetooth. Oke, kita on kan. Nah, kita matikan, kita nyalakan kembali ya. Sudah mantap. Oke, saatnya kita song bersama ya teman-teman. Oke, terima kasih.